Baba lebesintu nkosi yami ganda ganda naba yapapalaza indele anta baba lebesintu bakhathala bebuya kitsibi kitsubile tsubile yakhuleka nkosi yami awu madoda ngibona abangcwele ngibona ngikhuleka ngenhlityo lebuhlungu kufika netinyembeti hawu lakhwebu netibuntakhe nyanzaleyo uphathekile kuthi lathatha kamathi lakhwebu ngeke ukuthi awumathi lakhwebu nguye kuphela lopakile la ebandleni awuyeka nemakheva akhe ngobe ke labaningi benu la esontweni lana vele sesenijwayele ke ngathi nikakile ke la ngemuva uma ningakakhe nogcina nikakile kepha nithembisa kukhakha vele nitawu nyaka ngathi kudala ninjalo la ngemuva manje la khwebu nguye kuphela nguye kuphela inhliziyo yami ibuhlungu ngoba masonto semathathu sola ngimbona ebandleni ngicela ke ukuthi simkhulekise sidonse ingoma simkhuleke hawu we can't afford ke bangcwele ukuthi kuhambe la khwebu ngito kuphela lesinato la ebandleni ngisho noma esiye emisebentini niyathi nani ukuthi ngimhambisa phambili eh ukuthi ningabonakali nina ngala ngemva cabanga nje sengiqhamuka nemaqhunga wodwa ke miqwayi ba ngeke uNkulunkulu wami ngeke we can't afford to lose leta lakho webunyanza lelo siyathi dinga dingqikithi yaleli bandla ngito letibambe naye icongress ngiyacela ke ngicela ngitsuse ingoma ahlabele ingoma lapho netishwapha hlabela hani mani Black Black hlabela ingoma Hambe ngihlebe mina. Oh, man. Yeah. Nejesu. Ah, man. Hey. Maye. Hey. Maye. Maye. Ngenaniphe. Ingoma iyaphela ngene ngenaniphe. Hayi bo. Hayi binjeleni ingoma iyahamba manje. Maye. Maye. Yewe. Binja man. Champlifu. Hayi ingoma uthi ihlabe ingoma ingoma yale. Oh manko asikadakwa madoda nidakwe nodwana wani Abashele ngicela mne. ukuthi nihloniphe le nkonzo le si-honorarisha imwazibuno zakamama wasigwebu Haleluya. ngicela ukuthi nisi-honorarise ema-peace man nibinze nalezidwede zakho ngicela imama eyi-one ihlabele ingoma wena wena woshwapha laba emuva hlabele ingoma man Sasabhizina online. One, Hayi yibili. Lili. Yibili. Hey wena ngoma futhi ngani mani phuma nobabili lo muntu wakho ke manje. Fephi wena ngoma lo hlabela. Ngoma Ushele gogo wakho ngithi ngikaphinda akubone noma kuvala isikolo angivaki. Ngicela ke ukuthi engoma ngicela niphume niphele. Ngihamba. Hamba. Ngingengi. Hamba vele asukuncengi nathi. Ikhona ibhashendi yami. Akunankinga umshela lesi ethi inkomo tami angihlanyi. Hayi mngani wami ngiyaqonile mina angeke ngiphume yabo yabo ya. Nami ngiyafuna ukuba khona kwenkonzo yokuhlonipha tibunu tibunu tamakwekwenu. Nami ngathi ngiyakuthanda nami tibunu tamakwenu madoda. Ngangivele ngaphandle. Ah, uziphathe kahle ke manje waqhubeka mngane yami Bengicela ke ukuthi sithathe i-moment of silence bangcwele ke. Eh sikhumbule ke tibunu tamakwegwebu. Eh kuthatha kweliminute. Kaluyeke taba kwethu Hey, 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 hey.